izleyiciler hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir şey isteyeceğim. Bildiğiniz gibi bazı hastalıklar bir yere kadar tıp ile çözümlenebiliyor. Tıbbın yetersiz kaldığı birçok hastalık da var. Çevremde gözlemlediğim kadarıyla gut hastaları da bu kategoriye dahil. Gut hastalığının ne olduğu ve tedavisi hakkında sizlere genel bilgiler vereceğim. Ancak çaresiz kalan arkadaşlarımız için kendisi adına çözüm bulanlar var ise lütfen yorumlara yazsınlar. Sıkıntısı olan arkadaşların yorumları da sıklıkla okuduklarını fark ettim. Aynı zamanda ben de o yorumları derleyerek tekrardan bir video paylaşmayı düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Gut, eklemlerde ağrı, şişlik, hassasiyet ve sıcaklığa neden olan bir iltihap şeklidir. Vakaların %50'si ayak baş parmağının tabanındaki tarak kemiği, parmak kemiği eklemidir. Gut'un sebebi kanda ürik asit düzeylerinin yükselmesidir. Ürik asit kristalleşir ve kristaller eklemlerde, tendonlarda ve çevre dokularda birikir. Damla hastalığı da denilen gut hastalığı romatizmal hastalıklar kategorisinde yer alsa da metabolik bir hastalık olarak değerlendirilebilir. Erkeklerde daha yaygın şekilde görülen hastalık kişinin iş ve sosyal yaşamını olumsuz etkileyebilir. Gut atağında ani ve keskin bir ağrı meydana gelir ve kişiler ayakları yanıyormuş gibi hissedebilir. Vücuttaki atık maddeler, özellikle protein yapısındaki atıklar, ürik aside çevrilerek vücuttan uzaklaştırılır. Ürik asidin atımında yaşanılan problemler ya da bu maddelerin çok fazla üretilmesi kanda ve vücutta birikmeler ile sonuçlanabilir. Kan dolaşımındaki ürik asit miktarının normalin üzerine çıkması hiperüresemi olarak adlandırılır. Bu durum zaman içerisinde gut hastalığına ilerleyerek oldukça ağrılı eklem iltihapları ile sonuçlanabilir. Hiperüresemi aynı zamanda idrarın ve kanın oldukça asidik bir hal almasına neden olur. Bazı etler, bira gibi alkollü içecekler, kurutulmuş baklagiller, ürik asit seviyesi yüksek gıdalar arasında yer alır. Diyet dışında genetik faktörler, aşırı kilolu olmak veya obezite ve stres gibi durumlarda kanda ürik asit düzeyinin yükselmesiyle ilişkili faktörler arasındadır. Kanda aşırı miktarda bulunan ürik asit doku aralarından sızarak eklem içinde ve çevresindeki yapılarda birikir. Eklemlerde birikmesi bu bölgelerde iltihaplanmaya neden olarak eklemde sıvı artışına, hareket kısıtlılıklarına ve ağrılara yol açabilir. Özellikle baş parmağı ve diz eklemlerini tutan bu rahatsızlığa gut hastalığı denir. Bazen ürik asit böbreklerde de birikebilir. Bu durum böbrekte taş oluşumu ile sonuçlanabileceği için dikkatli olunması gerekir. Akut hastalığının evreleri vardır. Bunlardan birincisi akut atak. Hastalığın eklemde aniden başladığı ve 5-10 gün süren evresidir. Eklemlerde kısa süreli şişmeler ve ağrılar gözlemlenir. İnterkritik dönem. Hasta şikayetlerinin tamamen geçtiği evredir. Ancak bu evrenin hemen ardından tekrar şiddetli ataklar meydana gelebilir. Kronik gut. Ataklar arası zamanın giderek kısalması ve tedavi olunmaması durumunda bir veya birden fazla eklemde kalıcı şişlik, ağrı ve hareket kısıtlanması yaşanabilir. Tofüslü gut. Hastalık ilerledikçe ürik asit eklemlerde ve çevresindeki dokularda aşırı şekilde birikir ve tofüs denilen şişlikler oluşur. Tofüsler özellikle ayak baş parmağında, tarak kemiğinde, parmakların üstünde ve dirseklerin yanında ortaya çıkar. Belirtileri daha çok sabaha karşı olur çünkü vücutta asit iyonları birikmesi sonucu eklemlerde şişlik oluşur ve şiddetli ağrılar meydana gelir. Hatta ağrılar o kadar şiddetlidir ki hasta uykusundan uyanır. Böbreklerde ürik asit birikimi nedeniyle oluşan bir gut hastalığı ise idrarda kan, taş gibi belirtileri ek olarak karın ve bel ağrıları yaşanabilir. Burası çok önemli. Bazı kişilerde belirti vermeyen bir seyir izleyebilir. Bu kişilerde kanda ürik asit seviyesi yükselmiş olarak tespit edilirken gut hastalığına dair herhangi bir şikayet mevcut değildir. Ataklar sırasında oluşan belirtiler akut gut semptomları olarak isimlendirilir. Ağrı, kızarıklık ve ödem gut atağının temel belirtileridir. Gut hastalığının tanı yöntemlerine gelince kan testiyle kolayca teşhis edilemeyen bir hastalıktır.
Çünkü birçok insanın farklı nedenlere bağlı olarak ürik asit seviyelerinde artış olabilir ve bu durum her zaman gut hastalığına neden olmaz. Gut hastalığının tanısı için hastalıktan etkilendiği düşünülen bir eklemden sıvı alınır. Bu sıvı patolojik inceleme için gönderilir. Sıvı monosodyum üret kristallerinin varlığı için polarize bir mikroskop altında incelenir. Kan testi, kandaki ürik asit ve keratin seviyelerini ölçmek için bir testtir. Yine de kan testi sonuçları yanıltıcı olabilir. Bazı insanlar yüksek ürik asit seviyelerine sahiptir ancak hiçbir zaman gut hastalığına sahip olmazlar. Bazı insanlar da gut belirtileri ve semptomları gösterir ancak kanlarında olağan dışı ürik asit seviyeleri yoktur. Röntgen, gut hastalığı dışında eklem iltihabına neden olabilecek diğer hastalıkların bulunmasına da yardımcı olur. Ultrason, kas ve iskelet sistemindeki eklemlerde meydana gelen iltihabı durumu veya üret kristallerini tespit edebilir. MR görüntülemesi ile eklemdeki üret kristallerinin varlığı tespit edebilir. Gut hastalığı eklemlerin zayıflamasına ve uzun vadede eklem hasarına neden olabileceğinden bu hastalıkta doğru tanının konulması da son derece önemlidir. Gut hastalığının tedavisine gelecek olursak, kullanılan ilaçlar gut atağını engelleyerek ürik asidi düşürmeye yardımcı olur. Böylece gelecekteki gut atakları da önlenmiş olur. Gut hastalığında öngörülen tedavi şekli, kişinin yaşı, aldığı ilaç türü, böbrek fonksiyonu, genel sağlık durumu ve diğer sorunlara bağlı olarak değişebilir. Anti-enflamatuar ilaçlar ağrıyı ve atakların şiddetini azaltır. Gut saldırısı tamamen iyileşene kadar genellikle devam ederler. Yan etkiler meydana gelirse tedavi farklı bir ilaçla değişebilir. Hekiminiz olası yan etkileri sizinle görüşecek, böbrek hastalığı, kalp yetmezliği, diyabet, ülser hastalığı, mide ve bağırsak kanaması öyküsü ve diğer kronik durumlar varsa gut tedavisi bunlara göre şekillendirilecektir. Gut hastalığının diyeti nasıl olmalıdır? Alevlenmelerin sayısını azaltabilmek için beslenme programı yegane çarelerden biridir. Bu diyet ile kanda ürik asit seviyesinin normal sınırlara çekilebilmesi amaçlanır. Bu diyette öğrenmemiz gereken en önemli kelime pürindir. Yiyeceklerle alınan nükleik asitler bağırsakta enzimatik yolla parçalanarak pürine dönüşür. Gut diyeti dediğimizde aklımıza gelen pürinden zengin besinlerin hayatımızdan çıkarılmasıdır. Az pürin içeren gıdalar, süt ve türevleri, peynir, yumurta, ekmek, tahıllar, şeker ve meyvedir. Orta derecede pürin içeren gıdalar, et, tavuk, balık, kuru baklagiller, bunun içerisinde kuru fasulye, nohut, bakla, mercimek, daha sonra mantar, bulgur, bezelye, ıspanak, karnabahar ve kuşkonmaz. Fazla miktarda pürin içeren gıdalar, sakatatlar, av etleri, küçük balıklar, havyar, ançüez, kepek, yulaf ve çavdardan yapılmış ekmek. Gut hastaları aynı zamanda tüketilen yağ miktarına dikkat etmeli, pürinden zengin olmayan sebze ve meyve tüketimini arttırmalı, bol sıvı almaya özen göstermeli, alkol ve alkollü içeceklerden uzak durmalı. Kahve ve çay vücuttaki pürin oluşumunu etkilemez ancak yine de günde 2-3 fincandan daha fazla kahve ve çay tüketmemeye özen gösteriniz. İdeal kilo korunmalı, fazla kilolar varsa beslenme ve diyet uzmanından yardım alınmalıdır. Değerli izleyiciler, buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videonun başında da söylediğim gibi eğer tıp haricinde alternatif tıp bilgisi olan ve bu hastalığa iyi gelecek bir bitki, ilaç ya da bilmiyorum bir besin kaynağı varsa diğer hastaların da yararlanması açısından yorumlara yazarsanız sizlere müteşekkir kalırız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamanızı, yeni misafirimizseniz eğer abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dileklerimle.